Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Айтылган соьз, атылган куьлле» деп аталган бизим радио беруьвимизден. Карашай-Шеркеш еринде республикалык самбо орталыгы курылаяк. Сол зат акында Карашай-Шеркеш Республикасынынъ басшысы Рашид Темрезов эм савлай россиялык самбо федерациясынынъ президенти Сергей Елисеев йолыгыстынъ барысында соьйлескенлер. Спорт объекти Черкесктинъ керуьв кесегинде курылаяк. Самбо орталыгында савлай республикадан зейинли, спорттынъ бу туьрлисинде сенимди тувдыратаган балалар уьйренуьвлерин озгармага эм спорт усталыкларын оьстирмеге болаяклар. Сергей Владимирович бу спорттынъ оьрлениуьв болымлыгы ман танысув уьшин республикага исши йолыгыс пан келген. Россиядынъ сыйлы тренери Карашай-Шеркеш Республикасында спорт индустриясынынъ оьлшемине эм оьрлениуьв тезлигине йогары белгиди берди. Сондай болып, Рашид Темрезов эм Сергей Елисеев савлай россиялык самбо федерациясынынъ самбоды мектепке уьйкен проектти таралтув бойынша биргелес ислер уьстинде соьйлестилер. Бу биргелес спорт эм билимлендируьв проекти ийги тамамларын берип баслаган. Балалар кишкей класслардан алып самбоды спорттынъ уьстинликли туьрлиси кеп те сайлайдылар. Атам, сеннен кишкей болып калдым мен. Уьйдинъ болган авырлыгын алдым мен. Авырлыкты бир куьн авыр демедим. Кыйынлыкты бир куьн кыйын коьрмедим. Коьз алдымда, эсимдесинъ, ойлайман. Сени, атам, мен буьгуьн де саклайман. Аьсирет пен неше йыллар мен сага сукланаман, аталары барларга. Кайда сени куьлле йыкты белгисиз. Йигитлигинъ эш юректен кеткисиз. Билсем экен сенинъ яткан еринъди, коьрсем экен топырагынъ, коьринъди. Сендей нешев кешти, атам, дуныядан. Оьксиз болып калган неше мынълаган. Ол затларга кан ютпай эш болар ма? Ол затларды бизге мутып болар ма? Бизим белгили аьлимимиз Аминат Курмансеитова «Суьйинбикединъ бозлавы» деген макаласында булай язады: «Сейирли эм соны ман бирге мунълы тарихымызда мутылып калган язув эстеликлер айлак коьп. Солардынъ ишинде Суьйинбикединъ бейити де бар. Бу затты йыр деп белгилейдилер. Тек оны окып шыксанъ, бу бозлав деп айтпага болады. Суьйинбикединъ бозлавы сансыз колязбаларда шашырап, савлай Эдил сувынынъ бойында кенъ яйылган эм онынъ бир кесек туьрлери бизге библиотекаларда бурынгы ногай колязбалардынъ арасында раскан эдилер. Бу бозлавда Суьйинбике оьзининъ хан бийкеси болган шагы, тахта олтырган акында, есирге туьскенинде, тоьркинин эскерип, мунъайып эм соны ман бирге кайгырып булай айтады: «Суьйинбике атым, ногай затым, кайда меним яс даьвлетим? Оьзим де тул, улым етим, кайда меним тыныш вакытым?» Суьйинбийке аьвлетиннен айырылганына, Казан ханлыгын йойганына бек куьйгелек булай бозлайды: «Суьйинбийке атым, ногай затым, калды меним хан даьвлетим». Суьйинбийке хани бу йырда орыс патшага есирге туьскенде йырлаган дейдилер. Тек туврасын айтсанъ, ол йырлаган йок, а йылаган. Суьйинбийке мырзадынъ мырзасы, солардынъ солтаны айтулы Юсуп мырзадынъ кызы болган. Оны атасы 1534-нши йылда Казан ханга Джан Алиге киевге береди. Ногай Ордадынъ коьшли заманында Орта Азиядынъ, Сибирьдинъ, Кырымнынъ, Казаннынъ ханлары ногай мырзалары ман куда болмага бек суьйгенлер. Кызларын ногайларга берген эм Ногайстаннан кыз алмага бек авас болганлар. Соьз уьшин, ногай кызлар Кырым, Сибирь, Астрахань, Казан эм баска ханларынынъ тагы да коьп олтырганлар. Кабарды мырзасы Темирюк бир кызын орыс патшага Иван Грозныйга берип, ногайлардан демев излеп, экинши кызын ногай мырзасы Сейдахметке берген. Ата-бабаларымыздынъ «Ел болмаса сувык йок, мал болмаса ювык йок» деген акыйкат соьзлери барды сайсы. Тек баслаган хабарымызды уьзбей айтсак, ногай кызлары коьбисинше Казан ханлыгынынъ тагына коьп олтырганлар деп тарихшылар беркитедилер. Суьйинбийке мен коьп яшамаган Джен Али капелестен оьлген. Сол заманда Казан ханлыгынынъ тагына Кырымнан Сафа Герей мырзады шакырып олтыртканлар. Ол сылув Суьйинбийкеди коьргенде, оны яратып, оьзине пише этип алады. Ханнынъ хатынларынынъ арасында Суьйинбийке баьрисиннен де ярасык эм яс асылы оьмирлердинъ туьбине кеткен бек айтувлылардан болган. Князь Николай Юсуповтынъ язганына коьре, Суьйинбийке бек ярасык, акылбалык, билими, окымыслы эм Сафа Герей ханнынъ энъ суьер пишеси болган. Сафа Герей Казанда хан болганда, эрте заманларда муннан кувылганын эситип, коьп сыйлы аьдемлердинъ басына кан куйган. Бу затка казанлылар карсы турганлар. Сафа Герей аьлининъ осал болганын анълап, пишелерин Ногай Ордага йиберген эм оьзи ярдам излеп Аштархан ханлыгына йолланган. Сол вакытта Ший Али, Еналидинъ кардашы, Иван Грозныйдынъ демеви мен Казаннынъ тагына олтырады. Сафа Герей Астраханнан аьскер алып келеди эм Казанды курсап, такка кайтарадан олтыраяк болып куьреседи. Тек казанлылар онынъ соьзлерин кулакларына да аспайдылар, оны макул коьрмейдилер. Келген аьскер мен согып, оны шашадылар. Сафа Герей кайнатасы Юсуп мырзадан демев излеп, амалсыздан Ногай Ордага барады. Сафа Герей казанлыгын кайтарувда ярдам этуьв акында Юсуп мырзадан тилейди. Ол такка олтырса, Юсуптынъ улы Юныска Казан ханлыгынынъ бир кесегин берип, ога Казан мырзасы деген атты атамага ант этеди. Ногайлар Сафа Герейге ярдам этпеге разы болмадылар. Юныс мырза аьскери мен Казанга келип, оны курсап алып, 8 куьннинъ бойында казанлылар ман согысып, Шейх Алиди тактан ушырып туьсиреди эм онда Сафа Герейди олтыртады. Тек Сафа-Герей ногайларга берген соьзине ие болмайды. Ант эткенин мутады эм Юнус мырзага оьзининъ ханлыгыннан ер бермейди. Казан ханлыгынынъ мырзасы деген атты атамайды. Юнус мырза ашувланып, Ногай Ордага кайтады. Бир хыйлы заман озганнан сонъ Сафа-Герей мырза оьледи. Суьйинбийке тул болады эм 2 ясындагы Оьтемис-Герей атасыз калады. Казанлыклар бек коьп заман оьзлерине хан излестиредилер эм сонъында Сафа-Герейдинъ улы Оьтемис-Герейди хан этип сайлайдылар. Онынъ атасы улы уьйкен болгансha такка хание этип олтыртадылар. Тек Суьйинбийкединъ басына бу вакытта коьп кыйынлыклар туьседи. Иван Грозный баьленше йыл арт-артыннан Казанга кавга ман келеди. Суьйинбийке оьзининъ аьскерин йыйып, явдан даьвлетин коршалайды эм орыс аьскерлерин енъеди. Казанды ала алмай, Иван Грозный бек ашувлы болган шагында ога уьйкен ярдамды Шейх-Али мырза эткен. Онынъ кенъеси мен Свияжск кала салынып, Казанга кемелер баратаган сув йоллар бувылып, казанлылар ян-яктан орыс аьскерлер мен курсалап, Суьйинбийке ярдам тилеп Ногай Ордага атасына элши йибереди. Сол заманда Иван Грозный Юсуп мырза ман татым яшамага эм Ногай Орда Мескув патшалыгынынъ политика яшавына карыспаска деп хат авысканлар. Соннан себеп Юсуп мырза Иван Грозныйга берген соьзин бузып, кызына ярдамга бара алмаган. Экиншилей, Ногай Ордада мутпаганлар. Казанда Ногай Ордасында ногай мырзалардынъ олтырган аьдетин бузганларын эм Сафа-Герей берген соьзине ие болмай, Юнус мырзады бос кайтарганын эсине алып, Казанга аьскер бермейдилер. Суьйинбийке шахардынъ иргелерине оьзининъ аьскери мен Казанды явдан коршалайды. Тек бир кесек саткыншы казанлы мырзалар орыслар ман соьйлесип, 1551 йылдынъ 11 августында Суьйинбийкеди улы ман бирге Мескув патшалыкка есерге бередилер. Суьйинбийке эм онынъ улы есерге белгили орыс князь Серебряный, князь Костров, Аьжи Аьлимерген боярлар эм Иван Грозныйдынъ аьскершилери озгарганлар. Олар Мескувге 5 сентябрьде еткенлер. Мунда Иван Грозный Суьйинбийкеге эм Оьтемис-Герейге уьйкен сый этип йолыгады. Тек тагын эм ханлыгын йойган, есерге туьскен Суьйинбийке эш бир затты да коьзине коьринген йок. Ол бас коьтермес кайгыга коьмилген. Юсуп мырза орыс патшага оьзиндей болып берген соьзине берк болып, онынъ хани кызы Суьйинбийкеди тактан туьсирмес деп сенген эди. Тек политика кир зат деп халк арасында бос айтылмайды. Кылыплы Иван Грозный анълаган: ногайлар ман казанлылар бир болса, Казанды ала алмаяклар. Сонынъ уьшин ол куьни бурын Юсуп мырза ман татымлык туьзип, орыслардынъ эткен затына кириспеске деп оннан соьз алган. Оьзи баягы Казан ханлыкты Мескув патшалыгына коспага шалысады. Аьлбетте, кызы орысларга есерге туьскенде Юсуп мырза бек кайгырады, ашувланады эм баьленше кере Иван Грозныйга Суьйинбийкеди тоьркинине кайтар деп элшилер йибереди. Тек орыс князь билген: Суьйинбийкеди атасына Ногай Ордага кайтарса, ол тагы да айланып баягы Казан ханлыктынъ тагына олтырмага болаяк. Сол затка карсы шыгып, Иван Грозный Суьйинбийкеди зор ман эл сыпатсыз казан мырзасы Шейх-Алиге береди. Ол кишкейлей Мескувде оьскен эм орыслардынъ ягы болган. Иван Грозный Оьтемис-Герейди анасына бермей, оьзи асырайды. Казанда шокынган мырзаларды хан этип сайламаганлар. Соны билген Иван Грозный Оьтемис-Герей экинмеки Казан тагына даме этпесин деп, оны 1553 йылдынъ 8 январинде шокындырган эм Александр деген атты берген. Юсуп мырза йиени орыслар шокындырган деген хабарды эситкенде бек куьйгелеклейди эм соннан сонъ Ногай Орда ман Мескув патшалыктынъ арасында болган татымлыкка бузгынлык туьседи. Иван Грозный Шейх-Алиди Казаннынъ тагына аькетип олтыртса да, ол онда хан бола алмай, орысларга кашып келеди. Мунда коьп турмай Суьйинбийкеди алып, ол Касимов деген шахарда яшайды. Суьйинбийке баласыннан айырылганына, хан даьвлетин йойтканына, тоьркинине зар болганына бозлай-бозлай 37 ясында дуныядан кешеди. Оьтемис-Герей 20 ясында 1566-ншы йылдынъ 11-нши июньде оьледи. Оны орыс патшалары коьмилетаган Архангельский соборга салганлар. Оьмирлер озады, тек Суьйинбийкединъ аты эм данъкы аспандагы юлдыздай болып яркырайды. Тарихшылардынъ айтувына коьре, Суьйинбийкедей ярасык эм акылбалык хатын я Казан ханлыгында, я Мескуьв патшалыгында, я Ногай Ордада болганы йок. Оны ногайлылар, казанлылар эм орыслар сыйлаганлар. Орыс язувшы Херасков оьзининъ «Россияда» деген дестанында бас келбетти Суьйинбийкеге багыслайды. Грузинцев «Покорённая Казань» эм Глинка «Сююмбике или Падение Казани» деген трагедияларын Суьйинбийке акында язганлар. Санкт-Петербургта «Сююмбике или Покорение Казанского ханства» деген балет салынган. Мунда Суьйинбийкединъ ролин белгили орыс бийивши Авдотья Истомина ойнаган. Аьлиге дейим Казанда турган ети шарлаклы башняда Суьйинбийке Сафа-Герей оьлгенде салдырып, байынынъ суьегин сонда коьмдирген дейдилер. Суьйинбийкединъ суьвретлери орыс князьлер Юсуповлардынъ Мескуьвдеги сарайында эм Астархан музейинде сакланганлар. Казанда 20-ншы оьмирдинъ басында кыз-хатынларга багысланган «Суьйинбийке» деген журнал шыккан. Октябрь революциядан сонъ бу журналды «Азат хатын» деген ат пан баспалаганлар. Баскартув келгенде, халктынъ тилегин кабыл этип, журналга бурынгы атын кайтарган эм «Суьйинбийке» деген журнал Казанда соьлеге дейим шыгады. Баалы йолдаслар, соьле сиз тынъладынъыз бизим белгили аьлимимиз Аминат Курмансеитовадынъ «Суьйинбийкединъ бозлавы» деген макаласын. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.